Matondo na beno yonso me kangama sese pi samu na kulanda bansangu na ndinga Kikongo na C24 Plus. Kilumbu ya zole ya mposo yayi, tata Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo yambamaka kitoko kibeni na bwala ya Kasumbalesa, kizunga wapi mene bakama na nsi province ya Haut-Katanga. Bantu vandaka na kiese ya ngolo mpi bau vandaka kuyimba Fatshi Béton. Na kukuma na yandi, mfumu ya bwala pesaka nswa sambu na kusadila bainzo ya mpa ya bisalu ya DGM, OCC mpi DGDA. Kansi mfumu ya bwala bakaka ndinga mpi tubaka na mutindu yayi: Beno kele zaba mfunu ya nzo nkanda wapi mene kuma ya ofele bubu yayi, beto mene tula diaka nzo ya lusansu ya ofele sambu na bantu yonso. Mingi mingi sambu na bamama ti bana wapi fwete sansama. Na kusukisa, mfumu ya bwala zabisaka batata, bamama mpi bana ya Kasumbalesa nde yandi ta vutuka na ntangu ya maponami sambu na kusolula ti bau ngolo kibeni. Mbuta muntu Antipas Mbusa Nyamwisi yambaka na kilumbu ya mazono makoki bonso nde mosi ya bamfumu ya yina bau kele binga na Falansa Communauté des États de l'Afrique de l'Est. Manaka yina salamaka na masini ya mayele na zina ya visioconférence. Ntama mingi ve tata Mbusa Nyamwisi fwete yambama na bamfumu ya nkaka ya mbanza Arusha wapi mene bakama na bwala ya Tanzanie. Tata Nyamwisi ta vanda bonso ntindami ya nsi Congo Démocratique na kimvuka ya bantu yina. Na yau, yandi ta songa ngolo ya yandi sambu na manisa mavanga ya ba RDF mpi ba M23 wapi yina ke vandaka bonso bambeni ya nsi Congo Démocratique. Na yau beto kele zabisa nde bubaki makoki yina kele mutindu ya nsiku ya EAC me tulaka yau. Sambu na ngemba, bukebidi mpi bubatedi ya banti, inzo ya bisalu ya nsi Amerika na zina ya International Narcotics and Law Enforcement Affairs, bampulusi ya nsi Congo Démocratique na kimvuka ti inzo ya bisalu OIM, Organisation Internationale des Migrations, bandisaka na kilumbu ya zole ya mposo yayi yina wapi vandaka mazono manaka ya kulonga bampulusi mpila ya bau fwete batela bantu, to mpi yina bau kele binga na Falansa police de proximité. Na bwala ya Tshipuka, na nsi territoire ya Tshilenge, na province ya Kasaï Oriental. Kele ntindami ya mama ntumwa Julie Kalenga ti tata Ananias Muziadi Kankonde, wapi bandisaka bisalu yina sambu na mbala ya sambanu. Mpi beto kele zabisa nde bamfumu mingi vandaka na manaka yina ya bulongoki kaka na kilumbu yina. Beto manisa sese pi bansangu na beto na bwala ya Mwene-Ditu, bisalu ya kuyidika banzila bonso avenue Aérodrome na kintini ya mene bakama na Banque Centrale, ti nge kumona église ya Néo-Apostolique, yau bandaka na kilumbu ya mazono na nima ya ngonda mosi ya yau kangamaka sambu na buzangi ya mbongo. Na kutuba ya mfumu ya OVD wapi yina kele inzo ya kele sadisa bisalu yina, gouvernement ya nsi province ya beto mene tanga awa na zulu mene basisa sese pi mbongo yonso yina bikalaka samu nde bisalu yina kusalama na bunswalu mpi kumana na bunswalu kibeni. Kele sese pi na nsangu yina beto me manisa bansangu na beto ya kilumbu ya bubu. Beno bikala mbote, beno kudibumba mbote kibeni, mono ta vanda ti beno diaka na kilumbu ya kele kwisa na ntwala.